quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maka sebenar-benarnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaklah menuntut ia kepada guru yang mursyid kepada jalan yang sebenar-benarnya menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita ketahui bahwasanya sebenarnya umat Nabi Muhammad SAW itu adalah orang yang menuntut, adalah orang yang mempelajari ilmu menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Simpelnya, yang sebenar-benarnya umat Nabi Muhammad itu adalah orang yang ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal tumatan Nabi Adam dan selanjutnya sampai akhir zaman, sabarataan umat Islam hendak mengaku umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berataan hendak mengaku umat Muhammad, karena bila orang itu sudah menjadi umatnya Nabi Muhammad, maka orang itu selamat sudah dunia akhirat. Nah, tetapi nang kayak apa nang sebenarnya umat Nabi Muhammad ini? Jadi sebenarnya umat Nabi Muhammad ini adalah orang yang ma'rifat kepada Allah, orang yang kenal kepada Allah, orang nang pinandu dengan Allah. Berarti lamun orang nang kada pinandu kada termasuk umat Muhammad ta. Padahal ia sudah umat Muhammad, karena seluruh alam ini terbitnya daripada Nur Muhammad. Tapi lamun kada kenal, kada pinandu lawan Muhammadnya, kada pinandu lawan Allah Ta'ala, Nabi Muhammad kada mengakui umat. Nah, jadi nang sebujurannya umat Muhammad itu orang yang ma'rifat lawan Allah, orang yang kenal lawan Allah, yang kada kenal lawan Allah itu bukan umatnya Muhammad. Karena yang bernama umat Muhammad itu inya kada terpisah lagi lawan Muhammadnya. Nah, ini sudah sakadudukan saya sekata lawan Muhammad itu nang umat Muhammad. Artinya kada berpisahan lagi. Lamun inya kada kenal, kada pinandu, nya kada terpisah juga tiba kada kenal, kada pinandu lawan Muhammadnya ini. Nah, itu bukan dikatakan umat Muhammad nang sebenarnya. Nah, oleh karena itu hendaklah kita pelajari dan kita periksa baik-baik supaya selamat dunia akhirat akan jalan makrifat kepada Allah. Jadi hendaklah kita bujur-bujur mempelajari agar kita sampai kenal pinandu lawan Allah Ta'ala. Karena kada pinandu, kada kenal keadaan umat Muhammad nang sebujurannya. Alhamdulillah kita sudah di majelis ini kenal lawan Allah Ta'ala, sudah sebarataan. Nah, jadi termasuk sudah umatnya Muhammad sudah. Nah, tinggal apa ya lagi tuh? Menguati aja lagi. Pinandu sudah pinandu sebarataan lawan Allah Ta'ala. Cuma menguati, meyakini, menatapakan lagi. Jika belum dapat akan jalan makrifat kepada Allah itu, jika belum dapat memperolehnya, jadi belum kenal, belum pinandu, belum terdapat, belum bertemuan lawan Allah Ta'ala, maka hendaklah kita pelajari, hendaklah kita bersungguh-sungguh untuk mempelajarinya, makrifat, mengenal kepada Allah ini. Adapun mereka yang sudah sampai itu disebut aryan. Artinya orang yang sudah kenal lawan Allah Ta'ala nih, nah bujur-bujur sudah pinandu lawan Allah Ta'ala.
itu dinamai orang itu Aryan. Sekarang Aryan itu apa maksudnya? Apa artinya? Artinya jalan orang yang diumpamakan telanjang. Nah, itu Aryan. Orang yang sudah lawan apa kenal lawan Allah Ta'ala itu orang itu Aryan, atau dikatakan orang itu telanjang. Arti telanjang kada ida bapakaian sedikit pun kada ida. Paham ya? Kalau jangan bertelanjang nang lain. Arti telanjang itu kada berisi apa-apa. Baju kada, berselawar kada, habis bulus. Artinya dari ujung rambut sampai ujung tumit pacul seruan. Telanjang adalah. Nah, jadi arti telanjang kada besi apa-apa. Kalau masih ada aja berpakaian itu masih tadinding, masih tahijab lawan Allah Ta'ala. Jadi kalau orang sudah benar-benar pinandu, benar-benar kenal lawan Allah Ta'ala, itu disebut Aryan. Arti Aryan itu orang yang sudah telanjang. Arti telanjang itu kadeda penutupnya lagi, kadeda pandindingnya lagi. Kan di dalam Al-Quran sudah dikatakan yang bernama Allah Ta'ala itu, ujar Allah Ta'ala, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku paraknya lawan kamu itu lebih parak daripada urat leher lawan leher. Mun masih urat leher lawan leher itu ada, itu masih kada telanjang belum. Karena Allah Ta'ala itu lebih parah. Nangaran lebih parah tuh jangan ada lehernya lagi. Nah, berarti di situ kita kada ida lalu-lalu. Berisi pun kada ida. Mulai dari wujud, sifat, asma, af'al kada ida pun kita. Kan wujud itu artinya ada. Nang ada yang ini kada ida kita lagi. Munnya kada ida kita, sifat pun kada ida juga ampun kita, nama pun kada ida juga ampun kita, dan af'al pun kada ida juga ampun kita. Nah, ini ngarannya Aryan, ini ngarannya telanjang. Namun kain madahkanlah sampai cawat-cawatnya di sini dipacul. Nah, ini artinya kada ida sedikit-dikit kita kada ida isi itu maksudnya kan kita. Mun masih ada jemaah sampun kita, mulai bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, otot, sumsum dan lain-lainnya masih ada, merasa ampun kita itu masih belum telanjang, masih belum kenal atau masih belum mendapat makrifat kepada Allah. Ya, jadi orang yang sudah makrifat kepada Allah dinamakan Aryan, artinya orang yang sudah telanjang, artinya pacul semuaan. Panglihatnya, pendengarnya, pemandirannya, kehendaknya, ilmunya, hidupnya, semuanya kadida lagi. Nah, pacul semuaan. Tetap tanpa ada syak dan ragu-raguan lagi. Jadi kadida lagi syak, bila sudah telanjang tuh kadida syak dan kadida ragu-ragu lagi. Bulus nang ada hanya kenyataan majhar wujudnya Allah aja ada. Sedikit-dikit ini jangan lagi merasa ada kita. Ya, kita ini masih kan kadang-kadang ragu. Oh, ada masih makhluk, oh ada masih hamba, oh ada masih kita. Padahal itu sambetannya aja. Nasa bujurannya kita ini dasar kaidah. Itu Allah Ta'ala sudah memadahkan dalam Al-Quran. Nah, sekira jangan sak dan ragu lagi. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran itu, kullu syai'in halikun illa wajah. Tiap-tiap sesuatu itu binasa, rosak kada ida, nah ada wujud Allah aja. Nah, Quran sudah medahkan, jadi kada ragu lagi kita, cuma tinggal kita aja lagi. Inilah mayakin akannya, yakin atau kadanya lagi. Mau di bapak pulang, makanya kada yakin mulai semalam, mulai nang awal itu saat kada ada kita berpasan minta ulah tuh tidak ada kan semalam berpasan minta ulah kita nih. Tidak dasar ada surangannya. Nah, jadi nang ada itu tetap si nang wajib ada. Ini kada ragu lagi nang adanya tetap akan jangan ada kita lah. Masih ada kita kena dibakar di dalam neraka.
Nah itu untuk bahasa kasarnya itulah. Nah jangan ada kita lagi. Mulai awal sudah kita pelajari. Cuma bila ada ragu-ragu, kita insya Allah kalau habis buku ini kita beli pulang mulai pemulaan, kita mulai nang inasar pengenalan. Ini sudah ke ujung nih sudah. Jadi kadek kita lagi sudah menjadi Aryan tadi menjadi telanjang sudah. Seorang Aryan itu dari segi perkataannya, niatnya, cita-citanya, rahasianya, dan semua yang ada dalam hatinya tiadalah ia menyangka perbuatannya. Artinya kadang lagi menyangka kita ini ada, kadang lagi menyangka perbuatan kita ada. Di semua sudah berasih sidin dina berlaku sudah, sidin nak ada, sidin berlaku. Nah itu sudah. Jadi tatapakan aja lagi itu. Hal keadaan orang Aryan tersebut dapat dikatakan amat benar. Nah jadi orang Aryan itu dasa wujud dua. Artinya dasa kadeda ada Allah Ta'ala ujar al-halat juga lah. Jar Abdul Hamid Ambulung ya kayak itu juga kadeda ada. Jasa Siti Jana ada diriku juga. Nah ini itu orang sudah Aryan bujur Aryan. Nah rupinan banget lawan Allah Ta'ala. Tiada lagi tersangkut iktikat kepada hak Ta'ala yang sebenar-benarnya. Jadi ini kada baik tikat lagi. Nang orang Aryan ini iktikat kada, ma'rifat kada, hakikat kada. Kenapa? Karena si hakikat menjadi sudah kenyataan dan ma'rifat sudah menjadi jahir. Kan asalnya kita nih hakikat sesuatu itu adalah Nur Muhammad kan gitu. Kalau dalam pelajaran asal hakikatnya nang si Nur Muhammad itu ialah si hayat nang hidup nang itu sudah menjadi nang ada nang ini bahakikat lagi. Nah kada bahakikatnya nang Aryan nila nang batilanjang nang dikenal sebenar-benar diri. Kan mengenal diri nih sebenar-benar diri. Sebenar diri itu adalah nyawa, nyawa itu Nur Muhammad, Nur Muhammad itu adalah nang hidup nang itu. Sedangkan nang hidup itu pula menjadi nang ada bermakrifat lagi. Kalau bermakrifat masih dua. Nah, karena ada nang dikenal, ada nang mengenal. Ini sudah menjadi nang ada, ia nang mengenal, ia nang dikenal, ampih makrifat. Iya tadi Aryan betilanjang tadi, berarti nang ada ini sudah kada lain lagi. Nah tinggal merasakan aja lagi. Nah jadi itu artinya orang nang Aryan tadi kada tersangkut lagi kepada hakikatnya, kada berhakikat lagi dan kada berhakikat lagi dan kada makrifat lagi. Bahwasanya orang telanjang itu sama artinya dengan tidak berpakaian lagi. Itu arti telanjang itu kada berpakaian lagi. Jangan bertelanjang paculi baju selawar kadalah. Artinya kada berpakaian lagi. Itu kada ada berisi pakaian, kada ada pakaian itu paham dan rasa ikungan diri kita. Nah seikungan diri kita nang ini kada ada berisi melihat, kada ada berisi mendengar, kada berisi ilmu, kada berisi kehendak, kada berisi kuasa. Habis semuaan kada ada berisi wujud juga. Nah berarti ada sudah kada lain nih nah sebujurannya orang nang telanjang. Maka orang nang telanjang inilah orang nang sudah wasil sampai kepada Allah Ta'ala. Benar-benarnya kada talindung lagi lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena nang ada dasar Allah Ta'ala kayak itulah nih kada talindung lagi tak. Nah jadi orang yang telanjang sama kada berpakaian, artinya kada berisi pakaian sedikit-dikit pun kada ada. Karena takutnya kepada Allah Ta'ala dan tidak ada hijab lagi baginya. Nah jadi nang kada berpakaian di kada ada lagi hijab kepada Allah Ta'ala. Mun masih aja ada berpakaian itu masih tak hijab, masih tak dinding lawan Allah Ta'ala. Diumpamakan banyak baju kaos masih di dalam ada tak dinding juga masih paculi semuaan. Nah artinya paculi itu nang hak kita rasa ikungan nang ini jangan ada kita. Hak kita nang saikungan nang ini jangan ada kita lagi. Berasih nang ada dasar sidin juga nang ada. Tapi kan lagi dibaca-baca lah kalau pengen Allah Ta'ala.
kafir pulang. Sudah tahu kan lagi dibaca. Kenapa? Nabi sudah berpesan sidin dalam hadis kudusi, ujar sidin, jahiru rabbi fi batini abdi, jahirnya Tuhan itu di batin hamba. Nah, pandangan batin aja nang ada nih kada lain. Nyata sudah sidin nah ada. Nah, nih, sekira-kira kita jangan tahijab lagi, jangan dinding lagi. Bilanya kada tahijab, kada dinding lagi, nyaman banget sudah telah. Dan sempurnalah jalan kepada Allah. Nah, yang itulah sempurna kita menuju kepada Allah. Hanya sempurna kita mengenal kepada Allah. Lamun masih mengenal nang hidup itu aja, belum jadi nak ada ini masih mengenal belum sempurna. Sekira-kira nang hidup itu menjadi nang ada, sudah sempurna sudah. Jadi kan tidak lain lagi artinya. Nah, hanya sempurna kita mengenal kepada Allah. Tiada ia mengikuti hawa nafsu dan tidak tamak kepada dunia dan tidak heran kepada akhirat. Jadi orang yang sudah aryan, orang yang sudah bapacul, orang yang sudah telanjang, inya kada tamak lawan dunia dan kada heran lawan akhirat. Kalau pun kita mempelajari ilmu hendak menuju ke akhiratnya, kada tahu di akhirat lagi kan kada tahu di kada tamak lagi lawan dunia, hendak banyak apa kada pun kada lagi hendak banyak, kada lagi hendak itu ini, cuma bilanya hendak berlaku kan gitu. Contoh orang Aryan ya, siapa pernah masih ingat lawan Wali Katom, ingat ada hari Wali Katom itu buta jadi bawa sidin hari-hari berjalan nih. Ini ngarannya kada tamak lawan dunia lagi dan kada tahu lawan akhirat lagi. Ini orangnya sudah aryan, orangnya sudah telanjang. Nah jadi itu semata-mata nambah laku ya sudah orangnya. Nah nambah laku. Itu contohnya. Jadi kada tamak lawan dunia dan tidak heran lawan akhirat. Syahdan barang siapa tiada tatap dan tiada tahu jalan makrifat Nabi Muhammad SAW, maka orang itu sesat di akhirat. Orang yang kada makrifat, orang yang kada pinandu tadi akan sesat di akhirat. Kan kita dipinandu kalau Allah Ta'ala. Nah mana Allah Ta'alanya, Allah Ta'ala sudah jadi ada lagi yang dipinandui, pinandu ngaran Allah Ta'ala. Kan kita sudah kadeda kullu syai'in halikun illa wajhatan. Tiap-tiap sesuatu itu binasa, kadang ada hanya wujud Allah, berarti ada wujud Allah. Mana ada nih wujud Allah, berarti pinandu lagi lawan Allah Ta'ala. Jadi pinandu banget lah lupa Allah Ta'ala. Dalam hadis kudus itu pelajaran yang liwat sudah juga kita ketahui. Kalau insan ujar Allah Ta'ala ala surati rahman, dijadikan kita nah seberataan, jadikan insan atas rupaku yang bernama Rahman. Jadi nak ada ini sudah rupa Allah Ta'ala. Namun nak ada ini rupa Allah Ta'ala, pinandui nang ada, pakai nang hidup. Nah itulah pinandui diri masing-masing, pakai rasa akan nang hidup. Jangan lah. Nah itu tuh pakainya. Lamun lain kina pada nang ada ini nang sasat di akhirat ya kan dipinandu wan Allah Ta'ala. Maka Nabi kan sudah mengatakan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal lawan diri, kenalnya lawan Tuhan. Oh sekalinya kenal lawan diri ini saya kali ide kita, berarti nang ada ini Allah Ta'alanya pinandu nang ada, pakai nang hidup. Ya pinandu nih wan Allah Ta'alanya. Bila lain kina pada nang ada ini belum bertamuan paling nang ujungnya kena ujian tester akhirnya ketika sekarat ya. Bilanya kan dipinandu lawan Allah Ta'ala sasat ya. Nah sasat di akhirat berarti ia terikut hawa nafsu syaitan. Kita ikuti hawa nafsu syaitan, merasa seorang nah ada yang dikatakan menjadi berhala dalam dirinya dan berhala juga di akhirat nanti. Masih merasa seorang yang ada, ini masih berhala.
Kalau dalam rinciannya, dalam perjalanannya, mahilangkan berhala nang ini lahir dahulu Muhammad kan tuh mahilangkan berhala. Kan ingat kalau tarikh dalam sejarah itu lahirnya Muhammad itu 360 berhala di sekeliling Baitullah rontoh sendirinya. Berarti bila ini sudah lahir Muhammad, diri kita menjadi Muhammad, hilang kita, rontoh ngarannya berhala. Nah, itu isyaratnya Nabi lahir. Nah, jadi mun masih merasa kita nang ada, itu masih aja berhala di dalam dirinya. Dan jelaslah berhala pula yang didapatnya di akhirat kelak. Tetap aja nyembah berhala lah masih diri kita ada. Nang ini kawal lama hilang akan berhala, lamun kada belajar, lamun kada tahu. Ini merasa rasa iya sudah rasa pas sekalinya masih tak sambah berhala. Mun masih sedikit saja nah, jangankan sedikit baunya aja masih merasa rasa ada kita tetap berhala. Banyakkah kada orang kaita. Namun kada dihalusi, kada dipelajarin tetap berhala gitu. Ya kadang-kadang lah merasa-rasa iya sudah ada, padahal kada tahu bahwa masih berhala. Bilanya masih berhala berarti masih syirik. Bukankah Allah Ta'ala sudah mengatakan di dalam Al-Quran, wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wahum musyrikun. Banyak orang nama ngaku beriman dengan Allah padahal masih musyrik. Nah, menyakan dia halus ini makanya telanjang dulu nih hanya ampih musyrik ini. Nah, jadi jangan sampai kita merasa-rasa cukup sudah rasa nang ada. Kadahapun belajar lagi, kadahapun mengaji lagi, asap pas sudah ada. Bila kuat sudah ke jemaah, oh turun ke jemaah inilah. Oh iya sudah. Ujar Nabi, la yadkhulu ahadakumul jannati bi amalihi, innama bi fadlin minallah wa rahmatihi. Tidak akan masuk surga salah seorang kamu itu dengan amal ibadah dan pahalamu, hanya saja rahmat dan ridhanya. Mun masih merasa diri kita nang ada, Allah Ta'ala kada ridha. Nah, kita hati-hati. Kalau wali kadep sih bepantun tuh lah. Wali kadep nang di mana tuh? Jingah rabit, ujar sidin. Kitik-kitik daun lumbia, daun nangka gugur bati lantang. Apik-apik kita di dunia, neraka sudah mahaka. Nah itu tuh wali kadep tuh sedih tuh pantun gitulah. Tahu ya kalau wali kadep. Nah sendiri ingat rabit. Nah tiada sampai kepada Allah Ta'ala, tiada kenal sebenar-benarnya kenal. Jadi mun masih aja berhala, masih aja merasa-rasa kita itu belum kenal lawan Allah Ta'ala atau belum wasil kepada Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Nang sebenar-benarnya wasil, yang sebenar-benarnya sampai kepada Allah Ta'ala, iya betilanjang. Nah, jangan betilanjang bepacul lah. Betilanjang jangan ada kita sedikit pun berpakaian. Nah itu artinya orang nang bujur-bujur sampai. Tersebut di dalam hadis kudusi. Nah dalam hadis kudusi dikatakan, la tataharraka jasadun illa biiznir rabb. Kada bagarak sedikit pun batang tubuh kita ini kecuali izin roh, kecuali si hidup. Jadi nyatalah garaknya tubuh kita, garaknya jasmani kita ini, nyatalah garaknya roh, nyatalah garaknya nang hidup. Jadi nang apa aja tuh berlaku di diri kita nang ini, akalkah, melihatkah, ini kesemuanya si hidup kita. Tapi neng ini jangan pandirnya jelas.
dipakai. Makanya tadi pakainya pinandui nang ada, rasakan nang hidup. Itu pakainya kan. Nah, jadi la tataharraka jasadan ila bi'izni roh. Kada bergerak sedikit pun batang tubuh ini kalau kada roh. Berarti na bergerak na adanya roh, na jahir na adanya roh. Roh itu siapa? Nur Muhammad. Nur Muhammad itu siapa? Zat hayat Allah Ta'ala. Nah, ini menjahirkan Allah Ta'ala, menjahirkan dia makannya lagi. Man kana yu'minu billah, ya Nabi, falyakul khairan aw liyasmut. Siapa beriman dengan Allah, katakan yang baik. Bila kata kau mengatakan yang baik, aw liyasmut, diam, karena yang dipakai dan ada. Nah, kan banyak hadis-hadisnya sudah madahkan. Kemudian lagi hadis kudusi, la tataharraka dzarratan illa biiznillah. Kada bagarak sejarah pun sedikit pun sesuatu itu kalau kada izin Allah. Nah. Paham kalau berarti nyata lah kira ada kehendak ada nih si hidup dampurnya. Si hidup itu kadang alih jar Allah Ta'ala wa fi ampusikum apala tubsirun. Di dalam diri kamu itu apakah kamu kadang melihat, apakah kamu kadang merasa? Nah, hidup di dirimu itu aku jar Allah Ta'ala adalah kita. Nah, ini sudah dipadahkan dalam hadis kudusi. Demikianlah juga nyawa dan badan pada martabat perhimpunan. Maka itulah nyawa lawan batang tubuh inya sudah menjadi satu. Kada tahu lawan nyawa mun kada ida batang tubuh. Jadi tahu lawan nyawa karena ada batang tubuh. Kada bisa bergerak batang tubuh lamun kada nyawa. Jadi nyawa lawan badan ini asa. Asa pakai wayah ini asa akan. Kalau wayah ini sudah asa antara nyawa dengan batang tubuh, jangan lagi terpisah. Ya, jangan kain terpisah. Iringi diri kita, jangan diiringi keluar roh, keluar nyawa. Berarti tinggalkan jalan ini. Nah, bila ini ada diri kita sudah dia makan, nah ada pulang. Jangan diiringi. Orang bahari kan itu dia diiringi dia lah pandirannya tuh. Jangan diiringi. Kalau diiringi berarti roh keluar. Nah, sekarang kita lanjutkan sedikit lagi. Ini sekira apa yang kita pelajari ini benar-benar di akhir hayat kita minan ini. Keterangan makna gerak sempurna. Ini gerakan Allah kan mungkin sudah saya kualikan diri kita. Gerakan Allah nang gerak nang sempurna di dalam diri kita nang ada ini sudah memberikan gerak. Artinya ketika kita hendak, bahasa kasarnya ketika kita hendak mati, nah ada sudah gerak-geraknya. Tatkala manusia akan berpulang ke rahmatullah, nih kita nah hendak bulik, hendak kembali lawan Allah sudah enak kembali. Cuman nang jaga bahasa kasarnya nang kita hendak mati, karena bahasa kasarnya padahal mati sudah jualah, sudah juga matiannya. Nah, jadi ketika kita hendak berpulang ke rahmatullah, maka hak Ta'ala yang amat mulia memberikan gerak dan tanda. Nah, saya kira tahu. Allah Ta'ala memberikan gerak di dalam diri kita seikungan ini atau memberikan tanda ketika kita hendak berpulang ke rahmatullah. Bahasa kasarnya ketika kita hendak mati. Nah, itu bahasa kasar. Pertama, ini ada 4 gerakannya. Pertama, keluar sakit seperti ditusuk jarum dari ujung sulbi naik ke atas kepala dan pada kedua telinga, mendengar dentuman seperti suara bedil atau senapang. Itu tanda malaikat Jibril atau malaikat Jibril maha barakat. Rasa sakit nang ditusuk kayak jarum, artinya kalau rasa sakit ditusuk lawan jarum ini iya nang ringit gitulah. Kalau sudah dari ujung sulbi naik ke atas ke kepala, jalan tiang arat, jalan tiang tulang belakang, ringit naik
terus sampai ke kepala, lalu ke telinga mendengar bunyi maladum. Dirinya sendiri, jangan mendengar itu orang hijab ada. Nah, berarti ini malaikat Jibril sudah menghabarkan apa? Tinggal 40 hari lagi kita hidup di atas dunia. Nah, bila ada tanda kaitan, walaupun kada garing, walaupun makannya gancang, ringit-ringit dari ujung sulbi naik terus ke kepala sampai ke telinga, mendengar kita seorang bunyi maladum, bunyi sinapa, tinggal 40 hari lagi umur kita di atas dunia yang fana ini. Pertama, kemudian yang kedua, keluar pada mata kita cahaya yang amat elok rupanya dengan pakaian hijau. Ketika itu sebutlah hakul hak. Nah, keluar pulang ada cahaya hijau keluar dari mata kita nih. Tapi hijau ini bagus banget orangnya. Lah, sangat elok kan rupanya ini berpakaian hijau, ini berpakaian hijau. Nah, jadi ketika itu kita sebut hakul hak. Ya, yang ini orangnya nang bujur nih. Ya, terasa bujurannya bahasa kita. Nambah pakaian hijau itu tadi. Nah, berarti tinggal 7 hari lagi kita hidup di atas dunia. Bila cahaya hijau ini keluar di mata ini, nah hijaunya sangat bagus banget kalau di mata kita. Kita aja melihat di gada kawah nang sebentar kada tahu juga ini kita seorang. Nah, jadi keluar hijau ini tinggal 7 hari lagi. 7 hari jadi kita di atas dunia. China lo nak menawar lah. Ini kan menawar apa orang patuh banget nak kau beda tawaran nih. Ini mengetahui negara dan tandanya. Jadi bilangnya kalau cahaya hijau di mata kita, berarti tinggal 7 hari lagi. Tapi kalau ini keluar di mata hijau apa? Cahaya hijau nama pakaian hijau ini di mata kita sebut hakul hak. 7 hari lagi. Yang ketiga, keluar cahaya yang amat putih seperti pirak yang ditimpa sinar matahari, bahkan lebih terang dan lebih putih lagi, namun kita tidak silau dan baunya harum seperti ambar kasturi. Maka ia berkata, akulah yang bernama Nur Muhammad. Inilah sesungguhnya gerak Allah Ta'ala pada kita, maka kita ucapkan Alhamdulillah. Sebaiknya kita berpesan kepada keluarga, karena ketika itu tinggal 2 atau 3 hari lagi kita berada di atas dunia. Kan mulai 40 hari, 7 hari. Jadi nang ketiga ini keluar cahaya nang putih pula. Nang putih ini seperti pirak di kanak matahari, bahkan lebih putih lagi. Tetapi kita kada silau. Nah, lamun nang jangankan punya pirak nang kanak matahari, ceramin aja kita kan matahari silau ya. Jadi karena, nah ini kada silau. Nah, kemudian itu lalu berbau harum pulang dan berkata, ini akulah Nur Muhammad. Nah, Muhammadnya nah. Sehingga itu tinggal 2 atau 3 hari lagi kita di atas dunia. Dan parak sudah inilah. Sasaba parak 2 hari atau 3 hari lagi kita berada di atas dunia. Kalau keluar cahaya putih ini tadi, nah lalu kita situ bisa berpesan, berwasiat kepada keluarga, anak buah. Mun aku habis umur lagi di anu aja mematak umpamanya lah, juga pasang nih sudah. Nah ini karena tinggi 2 atau 3 hari lagi. Yang terakhir ini melihat Allah Ta'ala ini terakhir inilah. Keempat, ketika pada waktunya tajalli zat Allah Ta'ala yang kita kenal. Kalau tidak kenal sesungguhnya sangat rugi. Ini kita
sudah kenal dengan Allah Ta'ala. Jadi ini Allah Ta'ala menampakkan dirinya atau tajalli zat Allah Ta'ala yang kita sudah kenal. Sesungguhnya sangat rugi dan sesat yang tiada terhingga bagi orang yang tidak kenal. Menyatakan ini sesat ini. Allah Ta'ala menampakkan dirinya, oh sekalinya diri kita juga. Nah itu Allah Ta'ala kan menampakkan, artinya tajallinya Allah Ta'ala, lalu kita melihat. Nah kita lihat tajallinya Allah Ta'ala tadi dasar diri kita. Nah diri kita juga. Nah di sini kalau kita katakan melawan Allah Ta'ala, katakan melawan diri kita, berarti sesat ya. Ini katakan melawan diri kita. Nah kalau semua itu sudah terjadi, maka kita telah berpulang ke rahmatullah dalam keadaan amat nikmat. Nah jadi kalau keluar tadi pas diri kita, ini berarti ini Allah Ta'ala nya. Kalau keluarnya ini nang diri kita, nang Allah Ta'ala nang tajalli tadi, bila inya keluarnya jam 2 nanti habis pula. Beda lagi. Bila inya keluarnya jam 4 kena habis. Sampai saatnya nih tajallinya Allah Ta'ala menampakkan dirinya, sehingga kita berpulang ke rahmatullah dalam keadaan yang amat nikmat rasanya, terpancarlah nur pada kalamnya, maka berhimpunlah sekalian nikmat. Jadi nah kayak itu tadi kan sudah kita pinandu, sudah kenal. Jadi kita berpulang ke rahmatullah adalah sangat nikmat. Kenapa? Jadinya kita ada nang seberataan ini daripada nikmat. Nang jadinya kita ada ini daripada nikmat. Jadi kembalinya ini nikmat lagi. Datang nikmat, bulik nikmat. Nikmatnya kadang ada nenek. Hamun hendak tahu nikmatnya tuh anak-anak kita semalam tuh adanya anak-anak kita tuh nikmat kadang asalnya. Nah jadi buliknya harus nikmat pula. Maka habislah kita di atas dunia ini berpulang ke rahmatullah, memancarlah nur pada kalamnya. Karena nikmat tadi sehingga memancar nur pada kalamnya. Tahulah nur memancar pada kalamnya pula. Kalau nikmat tuh kayak apa ya? Ini habis kehabisan nih ada. Memancar nur pada kalamnya ketika kita berpulang ke rahmatullah. Bagi orang yang sudah bujur-bujur kenal tadi, keluar air mani tapi baunya harum. Nur memancar pada kalamnya karena nikmat nih, amat nikmatnya. Nah itu karena datangnya kita nikmat. Jadi kita ulangi gerak. Nah 40 hari tadi ya rasa ditusuk jarum naik sampai ke telinga berbunyi meladu. Kemudian 7 hari tadi keluar cahaya hijau. Kemudian 2 atau 3 hari tadi keluar cahaya putih. Kemudian sampai saatnya diri kita bajahir. Nah itu dia. Bila diri kita bajahir sampai sudah saatnya. Nah jadi itulah simpelnya pelajaran kita sampai mengetahui ketika kita berpulang ke rahmatullah. Ujar orang syariat, kematian kita tada kawa diketahui, hanya Allah Ta'ala saja yang tahu kita. Amun yang ini sudah kenyataan wujudnya Allah, maka kita tahu. Karena tahu hanya Allah Ta'ala. Nah nih, jadi disampaikan mengenai garak ini kepada diri kita, wal sekalipun kita narat sehat nang ini, apalagi nang garing lagi nanya, nang sehat nang ini kalau ada sudah tanda-tanda maka itu siap-siap saja lagi. Pernah ada kawan orang rantau Karau juga, dan sanak guru jali tahu kala ading oleh guru jali
berjalanan menunti mamanya di Sungai Buloh. Nah, jadi ketika ini santai-santai di kemarian Imbah Asar itu pas timbul nih tadi tajalli Allah Ta'ala tadi. Nah, lalu inya betakon di Sungai Buloh nih, adakah di sini orang berjual tanah untuk pakuburan? Langsung katanya orang marifat juga nih, si Ramalik yang salah pengarangnya. Nah, jadi ada aja menukarnya dahulu. Isu kalinya pas ditabrak oleh nama bok selanjut mati. Nah, orangnya sih ada garing. Itu tanda tadi kalau ada. Jadi kita kalau sudah mengetahui tanda ini, biar kita wagas siap-siap. Nah, siap-siapnya nang kita makrifat tadi kita pakai, simpelnya makrifat kita tadi, sekira jangan tersasat, sekira jangan sasat lagi, pinandui diri, pinandui nang ada masing-masing, pakai rasakan si hidup. Pinandui nang ada, pakai rasakan nang hidup. Sekira-kira nyawa lawan badan jadi asa, jadi satu, kada lagi tak bisa. Yes. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Allahumma aftah alaina futuhal arifin, wa aftah alaina futuhal arifin, wa aftah alaina futuhal arifin, wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya rabb bi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada wa bi jahi alihi washabihi wa bi jahi awliya wal ulama wa suhada was salihin tahhir qulubana min kulli wasfin yubaidunan musyahad